Certains finissent par oublier qui ils sont, changer pour évoluer, ou renier ses racines. On change les noms, on cache les langues, on abandonne les traditions, comme si elles étaient une honte. Tout ce qui vient d'ailleurs paraît moderne, tout ce qui vient de chez nous paraît vieux. Et petit à petit l'esprit se détache de sa propre mémoire. La déséculturation, perte d'identité. Quand un peuple oublie ses racines, il cherche donc qui il est. Oh, oh, la déséculturation, perte d'identité. Quand un peuple oublie ses racines, il cherche donc qui il est. Oh, certains ne veulent plus parler la langue des anciens, ne veulent plus porter leurs symboles, comme si pour être respecté il fallait effacer son origine. Mais comment construire l'avenir si l'on méprise son propre passé? Comment transmettre une identité quand on apprend à la rejeter? Le monde influence tout le monde, les cultures se croisent naturellement, mais il y a une différence entre ouverture et disparition, car apprendre des autres ne devrait pas signifier oublier ce que nous sommes. Oh, un arbre sans racines ne tient pas longtemps face au vent. Perte d'identité. Quand un peuple oublie ses racines, cherche longtemps il est. Oh, la déséculturation, perte d'identité. Quand un peuple oublie ses racines, cherche longtemps il est. Oh, la musique change, les habitudes changent. C'est normal qu'un monde évolue, mais quand un peuple commence à se mépriser lui-même, le danger devient profond. Quand tout ce qui vient de chez soi est vu comme inférieur, alors la confiance collective commence à se fissurer. Il ne s'agit pas de rejeter le monde, ni de vivre enfermé dans le passé, mais de savoir avancer sans se renier entièrement, car un peuple qui connaît ses racines avance avec plus de stabilité dans les changements du temps. Oh, aïe, aïe, la déséculturation, mémoire un danger, apprenons du monde sans nous effacer nous-mêmes. L'ouverture au monde n'a jamais obligé quelqu'un à oublier son propre reflet.